Huh? Layan may kayabangan to. Dan sa tao jay agad pukpukan na. Sino ka ta? Taman ta mapanak man di tao. Damit lakay nga pukpukan ni. Sino ka tanga lakay? Pukpukan mit ti kayo. Taman ta katungtungik manata. Pukpukan. Sa? Tatang, mabitlaan ah. Tatang. Tatang, mabitlaan ah. Adalang ibaga, isardo mo pa lang day tagpukpukan ta day bagak. Oh, tatang, kunak mabitlaan, mabit man lang bait, mabit lang. Adalang ibagak. Ape ayang isturbo kat agpukpukan. Ape nga ita kwa, tagpukpukan kayo ti kayo. Apay, asino ka di? Siyak, tatang siyak iti kwa, timbaon iti gobyerno nga taga DNR. Siyak, tagbambantay di kiti kay kayo. Ni, nagadumit tinapukpukanin ni. Kapinan ano yung nga pinukan-pukan nga kita kayo. Amuyo ka di nga bawal dito, pinagpukpukan nyo. Ay, kanukwan. Siyak, tagbambantay dito, yan nga da kayo. Siyak, tinal daw dito. Siyak, dagita, siyak kinagpukpukan dagita. Tano madikmit pukanin dagita, awan ti pagkwak ijay talon, tano maikat ti tagana, marikaay na kaniti, kayo na. Ang aming tatang, dagita ka pukpukanin yung nga kayo. Siyak mang bambantay deta. Tana, siyak tagbambantay dito. Tatta ka lang nga makita dito. Diyo ka di amo nga dahi kayo. So, itimang teng-tengel di tadaga. Tatno madimarig ka. Ay, pukpukanin nyo, Mike. Kapay nga. Ay, kalukwan dahi ta. Dato, taga, timang teng-tengel dito kayo. Tatno madimatumba. Agungot iti gobyerno tayo di tatatang ta bambantahan ti gobyerno ti data. Iyungot da data. Asino ya data nga gobyerno? Dakil nga tao. Ay bamit ni manong gobyerno tagbatag. Ah.